Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абоны студийы Хуриты Батрадз. Кӕронмӕ бахӕццӕ Абхазмӕ президент Бибылты Анатолий кусӕгон балц. Ацы ӕфсымӕрон бӕстӕйы паддзахады сӕргълӕууӕгимӕ уыдысты хицауады уӕнгты иу къорд. Дыууӕ хӕлардон бӕстӕты хсӕн бафыст ӕрцыдысты къорд бадзырды. Ныр цалдӕр бон нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий кусӕгон балцы ис ӕфсымӕрон Абхазы республикӕйы. Суагъӕн фембӕлды фӕстӕ Абхазы президент Рауль Хаджимба ӕгас загъта Бибылты Анатолийӕн ӕмӕ йын арфӕ ракодта президентон ӕвзӕрстыты кӕй фӕуӕлахиз, уый тыххӕй. Абхазы президент ма ноджыдӕр загъта, зӕгъгӕ, бирӕ азты дӕргъы бӕстӕты ӕхсӕн ӕмахастытӕ дарддӕр дӕр хъуамӕ фидардӕр кӕной. Банысан ма кодта, зӕгъгӕ, республикӕтӕ хъуамӕ уӕрӕхдӕр кӕной ӕмкуысткӕнынад базарадон-экономикон ӕмӕ хӕрзаудӕн фӕдыздӕхӕнты. Поздравляю вас с избранием президентом Республики Южная Осетия. Вас хорошо знают в Абхазии как друга и сторонника дальнейшего развития наших отношений, отношений, которые важны для наших обоих стран, для наших народов. Мы сегодня многое что уже успели сделать. Все наши действия предыдущих лет должны способствовать становлению и развитию в дальнейшем этих отношений, которые создадут еще большие возможности для наших народов. Нас сегодня связывают многие моменты, которые складывались не сегодня, не вчера, а еще задавно, давно. И я думаю, что нам следует приумножать эти отношения, которые традиционно складывались еще нашими предками. Дыууӕ бӕстӕты президенттӕ банысан кодтой нӕ республикӕты ӕхсӕн ӕмахастытӕ ног ӕмвӕзадмӕ ракӕнын кӕй у ахсджиаг хъуыддаг. Что касается современных этапов, то те отношения, которые выстраивались за это время между Абхазией и Южной Осетией, свидетельствуют о том, что интенсивность этих отношений достаточно высокая. Подписано 8 двухсторонних документов, но поле деятельности еще есть. И мы сегодня, наверное, как раз-таки и переговорим по вопросам торгово-экономических отношений, вопросов, связанных с темой культуры, гуманитарной сферы, общественных наших представителей, которые активно должны взаимодействовать во многих направлениях. И думаю, что та же площадка Женевская, показатель наших совместных усилий в внешнеполитическом формате. Здесь есть еще тоже поле для маневров и деятельности дальнейшей. Еще раз искренне приветствую вас в Абхазии, в Сухуми. И надеюсь, мы с вами поработаем плодотворно и проговорим многие вопросы. Спасибо вам большое, Рауль Дюнкович. Приезд в Абхазию всегда связан с теплым приемом. И недавно Абхазия называется «Страна души». И вот этот душевный прием, каждый гость, который приезжает, в данном случае я, как президент делегации Южной Осетии, конечно, вот это душевное отношение чувствую. Я с вами абсолютно согласен. Нас связывает не вот это, не эта дружба, которая, конечно, укрепила и наши отношения, когда пришлось бороться с одним и с одной и той же проблемой. Это проблема, когда хотели, чтобы абхазы не жили на территории Абхазии, осетины не жили на территории Южной Осетии. И не только это нас скрепило нашу дружбу, но это дружба вековая. Это об этом заявили и начали делать наши предки. Я думаю, что мы не просто должны, а обязаны нарастить вот эти взаимоотношения, которые у нас сложились. Фронт для нашего взаимодействия, для сближения наших народов, он огромный. Направления совершенно разные. Это и экономика, это и социальная составляющая, это и сфера здравоохранения, культуры, вы это уже подчеркнули. Конечно, во всех этих направлениях мы будем работать. И я думаю, что результаты этой работы наши народы увидят. И еще раз благодарю вас за теплый прием. Я, пользуясь случаем, я это вам уже сказал, но пользуясь случаем уже перед большой аудиторией, приглашаю вас посетить Южную Осетию с официальным визитом в удобное для вас время. Спасибо, я принимаю Будем очень рады. приглашение, и я не сомневаюсь, этот визит состоится. Нӕ республикӕйы делегацийы президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй бабӕрӕг кодта 1009 ӕртыккӕгӕм ӕртыккӕгӕм азты Абхазы адӕмы Фыдыбӕстӕйы хӕсты рӕстӕджы фӕмардуӕвӕг бархионты номыл мемориал. Абхазы сӕйраг горӕты та Бибылты Анатоли дидинтӕ сӕвӕрдта Кады парчы мемориалыл ӕмӕ Абхазы фыццаг президент Владислав Ардзинбайы цыртыл. Балцы рӕстӕджы ма бафӕссӕрцыд бадзырдтӕ дӕр Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрадтӕ ӕмӕ дыууӕ бӕстӕты ӕхсӕнадон палатӕтӕ бафыстой къорд бадзырды. Документтӕ бафӕссӕрцыдысты дыууӕ бӕстӕты президенттӕ Бибылты Анатоли ӕмӕ Рауль Хаджимбайы хайадистӕй. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕты ӕддагполитикон ведомствӕтӕ та бафыстой 2017 2020 азты консультациты нывӕзт. Документтӕ сӕ къухтӕ бафыстой республикӕты фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министртӕ Медойты Дмитрий ӕмӕ Даур Кове. Ӕхсӕнадон палатӕйы ӕхсӕнӕн куысткӕнынады фӕдыл бадзырдыл сӕ къухтӕ бафыстой Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнадон палатӕйы сӕрдар Джиджджойты Анатоли ӕмӕ Абхазы ӕхсӕнадон палатӕйы сӕрдар Нателла Акаба. Коцты Зӕринӕ, Къусраты Тамерлан, Чертхъоты Регина, информацион рауагъд абон. Сӕрдыгон улӕфтыты рӕстӕджы активон куыст фӕцӕуы скъолаты ног ахуыры азмӕ бацӕттӕ кӕныны тыххӕй. Ныртӕккӕ ма ахуырады министрад кусы скъоладзауты ахуыргӕнӕн чингуытӕй сифтонг кӕныныл. Уый фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Сӕрдыгон улӕфтыты рӕстӕджы ныййарджытӕ, ахуыргӕнджытӕ ахуырады министрад скъуыддзаг кӕнынц фарст сывӕллӕтты ахуыргӕнӕн чингуытӕ сифтонг кӕныны фӕдыл. Ныры рӕстӕджы ахуырады министрад активон куыст кӕны ног ахуыры азмӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл. Уый нымӕцы скъолатӕн ахуыргӕнӕн чингуытӕ самал кӕныны фӕдыл дӕр. Гасситы Натали бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариуӕгадӕн финансон ӕххуысы фӕдыл. Согласно закону об образовании, статье 35 Закона об образовании Республики Южная Осетия, закупка учебников для обеспечения общеобразовательных организаций происходит в соответствии с теми требованиями, которые предъявляются к современной форме обучения. Мы очень благодарны руководству нашего государства, президенту нашей республики, главам администрации, финотделам администрации города и районов, которые с пониманием подошли к данному вопросу. И вопрос был проработан оперативно. По итогам неоднократных совещаний, конечно, то, что вопрос актуальный, он, безусловно, ни у кого не вызывал сомнения, но данные средства были вычленены, и они, соответствующая документация была представлена в Министерство финансов. Ацы программӕмӕ гӕсгӕ ацӕугӕ азы ахуыргӕнӕн чингуытӕ ифтонг ӕрцыдысты республикӕ ӕппӕт скъолатӕ. Ахуырады министрады ныййарджытӕ загътой бузныджы ныхӕстӕ. Ахуырады министр Гасситы Наталийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахуыргӕнӕн чингуытӕ скъолаты сифтонг кӕныны хъуыддаг дарддӕр дӕр конд цӕудзӕн ӕмӕ уагъд ӕрцӕудзӕн ӕртӕ этапӕй. Первый этап – это был этап, который мы осуществили, был пройден в прошлом учебном году. То есть, как я уже говорила, подчеркивала, что мы обеспечили учебниками почти всю начальную школу республики. В этом году это второй этап. И всеми учебниками будут обеспечены с 5 по 11 класс подведомственные образовательные организации Министерства образования и науки нашей республики. Это лицей искусств, это гимназия «Альбион», это школа-интернат. По городу в этом году, то есть второй этап, будут обеспечены учебниками наши учащиеся с 5 по 9 класс включительно. На будущий год мы планируем уже реализовать третий этап, когда будут обеспечены учебниками 10 и 11 классы. Ахуыргӕнӕн чингуытӕ ифтонг ӕрцӕудзысты районты скъолатӕ дӕр. По Джавскому району в прошлом году мы смогли обеспечить учебниками первые и вторые классы, поэтому мы продолжим в этом году. Джавский район будет продолжать это обеспечение с 3 по 10 класс включительно. То есть 11 класс тоже будет обеспечен только на будущем учебном году. По Ленингорскому району полный комплект с 5 по 11 класс, по Знаурскому району тоже полный комплект с 5 по 11 классы. По Цхинвальскому району. В Цхинвальском районе у нас несколько лучше было положение, поэтому будет проходить доукомплектование учебниками тоже с 5 по 11 класс. Ахуырады министр нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ бирӕ быцӕутӕ цӕуы чингуыты авторты фӕдыл дӕр. Уымӕ гӕсгӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнын институты раз ӕвӕрд ӕрцыд хӕс, цӕмӕй информаци ӕмбырд ӕмбырд кӕной республикӕйы ӕппӕт ахуыргӕнджытӕй дӕр. Это не просто взяли какие-то учебники, приобрели, а приобрели конкретные учебники конкретных авторов с учетом мнения наших педагогов-практиков. Хотели бы сказать, что наши учебные планы корреспондируют с учебными планами Российской Федерации, поэтому, конечно же, Россия переходит на новый федеральный государственный образовательный стандарт, и мы уже в этом году можем сказать, что очередной этап, тоже как бы корреспондирующий со всеми документами, учебниками, линейками учебников Российской Федерации, мы тоже стараемся этому соответствовать. Книги у нас, учебники одни, программы у нас, еще раз повторяю, корреспондируют друг с другом, поэтому нашим детям будет достаточно, не могу сказать легко, но удобно учиться потом в вузах Российской Федерации. Чингуытӕ самал кӕныны хъуыддаг организацигонд ӕрцыд уый тыххӕй, цӕмӕй финансон ӕгъдауӕй баххуыс кӕной ахуыргӕнинӕгты бинонтӕн. Уый фӕстиуӕгӕн ахуыры министрад йӕ хъус карзӕй дардзӕн, ахуыргӕнинӕгтӕ чингуытӕ куыд пайда кӕндзысты, уымӕ. Чертхъоты Регинӕ, Гобозты Агуындӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд, Абон. Цхинвалы скъола-интернаты кусы сывӕллӕтты лагерь. Ам баулӕфдзысты скъоладзауты цалдӕр фӕлтӕры. Ныр та уал дзы активонӕй сӕ рӕстӕг арвыстой ахуырдзауты фыццаг къорд. Цхинвалы скъола-интернаты улӕфӕн лагеры баулӕфыдысты сывӕллӕтты фыццаг къорд. Йӕ сыхгӕнынмӕ бацӕттӕгонд ӕрцыд концертон программӕ. Товарищ старшая вожатая, второй отряд «Друзья!», девиз которого «Наш веселый коллектив излучает позитив!». Отряд выстроен и готов для проведения торжественной линейки в честь закрытия лагерной смены. Командир отряда Джигаева Рианна. Сывӕллӕттӕ сӕ рӕстӕг дзӕгъӕл нӕ сӕфтой, дыууӕ къуыримӕ лагеры уыдонӕн бацӕттӕгонд ӕрцыд хъӕлдзӕг ахуырадон программӕ. Семӕ куыстой раздзогтӕ, уыдон се ппӕт дӕр сты ӕвзонг, фӕлӕ ацы хъуыддаг уый нӕ нысан кӕны, ӕмӕ сӕ фӕлтӕрддзинад нӕй. Сывӕллӕттимӕ фыццаг аз нӕ кусынц ӕмӕ сты фӕлтӕрд ахуыргӕнджыты аккаг фӕдонтӕ. Цы концертон программӕ бацӕттӕ кодтой, уымӕ гӕсгӕ зӕгъӕн ис, сӕхи хорз кӕй бацӕттӕ кодтой. Сывӕллӕттӕ сӕвӕрдтой спектакль «Золушка», куыд алы хатт, афтӕ ныр дӕр фӕуӕлахиз хорздзинад. Принцесса милая моя, позвольте туфлю вам надену. Вас обожаю всей душой. Вы станете моей женой. О, принц, конечно, я согласна. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты ахуырады министр Гасситы Натали, йӕ хӕдивӕг Гаглойты Элисо ӕмӕ уӕлӕмхас ахуырады хайады сӕргълӕууӕг Джиоты Эльза. За тот праздник, который вы нам подарили. И я абсолютно уверена, что лагерь, в котором вы были 2 недели, он стал для вас домом. Самое главное, чему вы здесь научились, это, конечно, дружбе. Это умению дружить, любить друг друга и показывать свои таланты и возможности. Цель наша какая в основном? Цель, чтобы подружились дети, раскрылись дети. То есть во время пребывания в летнем лагере дети раскованнее себя чувствуют. Они больше проявляют свои возможности, свои таланты. Вот сегодня, как мы видели, почти все дети, кто танцевал, кто пел, кто в спектакле принимал участие. Видели, как, вот, как задорно, как активно. Вот все прямо глазки у них горели, вот такое у них было ощущение. Джиоты Эльза куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ лагеры дыккаг поток райдайдзӕн 10 июлӕй, ӕртыккаг та 2 къуырийы фӕстӕ. Лагеры уӕвгӕйӕ сывӕллӕттӕ райстой бирӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ ӕхсызгон тӕлмӕнтӕ. Детям было очень важно, что вы присутствуете сегодня здесь. А детям хотим сказать: до новых встреч! Ждем вас следующим летом! В лагере было очень интересно, постоянно куда-то ходили, даже в жару, и все равно это очень понравилось. Катались на качелях бесплатно, в библиотеку, в музей, в МЧС даже ходили, на танке даже катались. Очень все понравилось, спасибо огромное. Коцты Зӕринӕ, Цоциты Марианна, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Радон ерыстӕм йӕхи цӕттӕ кӕны паралимпиаг спортсмен Дыгъуызты Малхаз. Уый ацы аз ссис Уӕрӕсейы ӕмӕ Европӕйы чемпион. Спорты ахӕм хуыз куыд армспортӕй дунейы иууыл хуыздӕр скъола ис Ирыстоны. Ныр дыууын азӕй фылдӕр ирон спортсментӕ лидертӕ сты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр ӕмвӕзадыл ерысты, уыдон нымӕцы дунейы ӕмӕ Европӕйы чемпионатты. Ерыстӕ уагъд фӕцӕуынц паралимпиаг спортсменты хсӕн дӕр. Кӕд раздӕр ирон паралимпиӕгты хсӕн ацы спорты хуыз афтӕ популярон нӕ уыд, уӕд ныр уавӕр фӕивта. Фӕзынд нӕм дунеон ерысты уӕлахиздзауты дӕр. Уыдоны хсӕн ис Дыгъуызты Малхаз дӕр. Уый кӕд нырма фӕлтӕрд спортсмен нӕу, уӕддӕр ын бантыст Европӕйы чемпион суӕвын. Раздӕр уал дыууӕ къухӕй дӕр ссис Уӕрӕсейы чемпион ӕмӕ афтӕмӕй бар райста Европӕйы чемпионаты хайад райсын. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ Малхаз ахӕм ӕмвӕзадыл чемпионаты фыццаг хатт хайад кӕй райста. Йӕхӕдӕг куыд дзырдта, афтӕмӕй тыхстис. Уӕлдайдӕр та финалон тохы. Ам йӕ ныхмӕлӕг уыд Турчы минӕвар, кӕцы дунейы нымад у иууыл тыхджындӕр спортсменыл. Тох рауад ӕндыгъд. Малхаз равдыста фидар удыхъӕд ӕмӕ дыууӕ хатты рамбылдта йӕ ныхмӕлӕджы. Russia take control. Turkey is undefeated. And we have a winner, Russian Malkhaz Doguzov. Малхаз архайдта Уӕрӕсейы ӕмбырдон командӕйы сконды. Уымӕн лӕвӕрд ӕрцыд сыгъзӕрин майдан, афтӕ ма йӕ номыл айхъуыстысты Уӕрӕсейы паддзахадон гимны зӕлтӕ. And the champion representing Russia, Malkhaz Doguzov. Ныр Дыгъуызты Малхаз йӕхи цӕттӕ кӕны радон ерыстӕм. Йӕ планы ис дунейы чемпионаттӕ рамбулын. Спортивон комплекс Олимп саразыны фӕстӕ тренировкӕ кӕнынӕн ӕппӕт уавӕрты дӕр фӕзынд республикӕйы ӕвзонг гимнасткӕтӕн. Бӕрӕг фӕхуыздӕр сӕ цӕттӕдзинад. Хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ сын фӕзынд алыхуызон ерысты. Спортивон комплекс Олимп-ы аивадон гимнастикӕ архайынӕн арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Се ифтонг у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг спортивон инвентарӕй дӕр. Афтӕ ма тренертӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ ӕрвылбон дӕр зӕрдӕрайгӕйӕ цӕуынц ардӕм ӕмӕ архайынц ацы спорты хуызӕй. Секцийы архайынц ӕртӕ кары къорды. Кӕстӕр къордмӕ сывӕллӕтты исынц цыппар азӕй фӕстӕмӕ. Аивадон гимнастикӕ дарддӕр ма сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц ноджыдӕр иу хуыз – эстетикон гимнастикӕ. Ныридӕгӕн сын ис фыццаг ӕнтыстытӕ, фыццаг майдантӕ ӕмӕ тренер Цхуырбаты Зема куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ сӕ нысан у хорз фӕстиуджытӕ равдисын. Старшие возрастные категории – это девочки, которые уже выступают по кандидатам в мастера. Вот мы как раз в апреле были на соревнованиях, даже вот медали привезли первое, второе место с Владикавказа. Это были наши первые, в принципе, выездные соревнования. Наши дети очень понравились во Владикавказе, и после этого мы получали приглашение на, для участия в соревнованиях из других городов тоже, но пока мы по художественной гимнастике больше никуда не выезжали. Я вывожу, когда вот детей мы вывозим на соревнования, наши дети мне даже как-то неудобно. Я говорю, что такое породистый? У вас такие породистые дети, такие красивые. Вот так вот мне говорят. Фидӕны сӕ зӕрдӕ ис нӕ республикӕйы гимнастикӕйы ерыстӕ уадзын, уый тыххӕй нын ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Нӕ командӕйӕн йӕ бон у йӕ арӕхстдзинад ӕрмӕст республикӕйӕн ӕдде ӕвдисын нӕ, фӕлӕ ма бынаты ерыстӕ организаци кӕнын дӕр. Ацы фӕндтӕн сӕххӕстгӕнӕн ис, банысан кодта Цхуырбаты Зема. Хотим выходить на новый уровень, и поэтому уже принимая участие в соревнованиях выездных, естественно, у меня есть мысль такая приглашать к нам соревнования уже. Для того, чтобы приглашать соревнования к нам, нам нужно подготовить своих детей, не только вот старших, но и средних, младших. И тогда мы уже смело можем приглашать к себе соревнования, тем более для этого у нас есть все условия абсолютно. И у людей есть желание к нам приезжать. Естественно, я беру контакты, и мои контакты ищут уже. Спорты алы хуызы дӕр ахсджиаг этап сты сбортӕ, кӕцыты хайад райсын у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Сбортӕм ацӕуын лӕууы зынаргъ, цӕмӕй кӕй фӕнды, уыдон се ппӕт дӕр акӕной ӕмӕ тренировкӕ кӕной, уый тыххӕй нӕ фаг кӕнынц финансон фӕрӕзтӕ. Уымӕ гӕсгӕ рахастӕуыд фӕндон нӕ республикӕмӕ Уӕрӕсейӕ тренертӕ ӕрхонын. И на выездные сборы мы можем вывести там 5 человек, 10 человек, ну, иногда и больше бывает, но это очень дорого, поэтому вот привлекая и приглашая сюда тренеров, мы охватываем практически всех детей, которые у нас занимаются, и надеюсь, что это тоже будет иметь свой результат. Это платная услуга, конечно же, при всех ее хорошем отношении. Ну, это нормальная практика. Оплачивают родители. А в будущем, конечно, хотелось бы, чтобы как-то финансирование было получше, конечно, для гимнастики. Ацы къуыри аивадон гимнастикӕйӕ мастер-класстӕ уагъта Цӕгат Ирыстонӕй ӕрхонгӕ тренер Инна Никитина. Уый тренерӕй кусы 30 азӕй фылдӕр, схъомыл кодта спорты мастерты бирӕ фӕлтӕртӕ. Хуссар Ирыстонмӕ дӕр иунӕгӕй не рцыд, йемӕ ӕрхуыдта йе ххуысгӕнӕг спорты мастер Рената Угазовайы. Инна Никитина куыста Уӕрӕсейы бирӕ горӕтты ӕмӕ фӕсарӕнты дӕр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм уавӕрты кусы райзӕрдӕ. Нӕ спорты галуан у, кӕм куыста, уыдон хуыздӕртӕй сӕ иу. У вас самые лучшие условия, которые сейчас есть для художественной гимнастики. Здесь есть все. Здесь есть и бассейн для того, чтобы реабилитировать детей. Здесь шикарные, чистейшие условия. Очень хорошо ухаживаете за зданием. Поэтому все условия для работы созданы. Дети мне понравились тем, что они хватают сразу. То есть если есть желание, если есть тренер, который подготовил их на начальной основе, вот они получили базу. То есть сейчас предметная подготовка идет легко, потому что они уже базово подготовлены, они уже телом своим владеют. Иууыл сӕйрагдӕр у спортӕй архайыны фӕндон, уӕлахиздзау суӕвын ӕмӕ ахӕм ӕнтыстыл ма ӕрлӕууын. Ӕмӕ мах нӕхуыдтӕг куыд федтам, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ цӕттӕ сты уӕлахиздзаутӕ суӕвынмӕ. Я люблю гимнастику. Я знаю перевороты, мостик, перекат, колесо. Я хочу стать олимпийской чемпионкой. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы обручтӕ зилын. Тынг дзӕбӕх зилын обручтӕй. Козаты Дзерассӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 15. Дзауы районы ивгӕ цӕст бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 14, рауардзӕн къӕвда. Къуайсай дӕр ивгӕ цӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 13, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ цӕст бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 16, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ цӕст бонӕй 9 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 15. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.